Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bagi ókkolóre kutta fiça diyé dé dehá zar, militeri kaunsilor torfóttu, ar dhíkattu, ARSAr torfóttu no dóro gorí fiça diyé dé dehá zar. Te ehón Mog bagi ókkolór torfóttu sukót gúm nái, feçót bát nái, ziyán niki kobza goijjílam dé asé dé, yián dé zaibogói. Te yiántu lagatar foittó din maze Mongdu Busi dór maze Mog bagir addar maze. Te Mog bagi de beca beci tabá óiye dé óiye, belding ókkol nuksan óiye dé óiye, kessú mozlum Rohingya koum ó duk faiyé dé asé. Te hámaka zalem ókkole zalemore hámla gorédde hoilé bekosúr tura mura nuksan óibo. Te Mogor media ókkolor maze kessú propaganda gorédde dehá zar, ARSA de militeri loi miliyóre Mog bagire marer en hoiyóre. Háir bái, enol kessú hóbor onoráre añí zanabálla buliyóre kucíc goríyum aziyar video maze, yiántu dui ek din online maze no accílam. Hóbora hóbori onoráre hoói no fari, bout báinde sinta goródde dehá zar, hausa fore hóbora hóbori hoó. Háir ziyán ók bái, enol zamela accílam de dóro. Te háir, foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde ehón Mogor media ókkolor maze kessú propaganda hoila deriya, endilla Mogor zin niki dagabas media asé, dé asé hoi faro, Rohingya koumor mukhalek, Rohingya koumor hátiyar dóriyar ba mukhalek foila de. Hóde, eddíkattu hóde militeri kaunsile hóde hawai hámla gorér, ar eddíkattu hóde ARSAr hóde activity zin niki asé, mani lora sora eriya beca beci bari giyé goi, Mongdu adde Bangladecor border elakar maze, ze thaim maze militeri ókkol hóde hawai hámla gorédde asé, Arkanor maze, Mongdu, mani Mongdu Busi dóngot ar Bangladec adde Bormar border elakar maze. Te yiántu Jun macor cúruttu dóra dóriyóre militeri kaunsilor torfóttu hóde bar bar hóde lothai lothaiyóre hóde hámla gorér Mongdu Busi dóngor maze, buijjó né? Ar Bangladec adde Bormar border elakar maze. Yar bade same time or maze hóde endilla ARSA ye hóde Mog bagi loiyóre hóde maramari ódde asé. Edin na ziyán niki Mitai adde Tombru maze zin niki maramari óiye dé asé, inor babote hóde eriya. Te Tombru adde Mitai hóde zaga inor maze aziya no, ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre yar age beci bar maramari ókkol óiye dé asé, buijjó né? Yián noiya hotá no. Buijjó né? Te ehón militeri kaunsilor torfóttu eçé marer hoiyóre uçé uin loiyóre in loi itarare milai diya no forer kiyólla. Añára yar age beci video ókkol dekí dé asé, hóbor ókkol fúinni dé asé. ARSAr torfóttu endilla Mog bagir adda ókkolore zai zaiyóre gíri gíri kumir mare fán maijjíl dé. Te already onoráre edin añí hoilam dé asé, óite fare onorá kessú fúinno, óite fare ar kessú no fúno. Endilla ziyán niki age ARSA ye maijjíl dé, yiánor babote kessú onoráre añí hoi di. Táke no fúno de ítarattú buzíte asán fán. Te edin na ARSAr torfóttu elan goijjíl dé asé, soledde mani Julai macor 1 tarikor din eriya, buijjó né? Te ARSAr torfóttu endilla lagatar maze duwá maramari solil hoil, uggúa maramari solil de endilla, ziyán niki Mitai hoiyóre fara asé dé asé, yiánor maze binna, Jun macot eriya, Junor cúruttu eriya, buijjó né? Sorry, Julai cúruttu, 10 baze 50 minitottu dóra dóriyóre 1 baze 20 minit foijjonto Mitai hóde fara yiánor maze solil maramari. Yar bade endilla 10 zon hañsé hañsé Mog bagire endilla ítara mani gali goijjíl dé asé, yar bade aró háñt zon hañsé hañsé jahannamot foóñsail dé asé, buijjó né? Yar bade dusara areggúa maramari óil dé asé, ziyán niki Tombru maze, buijjó né? Ódode edin dinor 3:30 bazettu dóra dóriyóre 4 baze 30 minitor maze maramari óil, ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre. Éçe yó kessú Mog bagire fañs zon hañsé hañsé jahannamot foóñsail. Yar bade beca beci gali óil dé asé, háñt zon hañsé hañsé. Ar beca beci Mog bagi ókkol fiça bordac gorí no fari, dail goi diyó asé. Ar beca beci ítarar sai saman ókkol ARSA ye fail dé asé. Ar ARSAr torfóttu duni maramari maze duni mikká kamiyab óiye, hono jane male hono kisímor nuksan no. Bolke Mog bagire jahannamot foóñsaiye, gali goijjé, ar beca beci sai saman ítara kobza goijjé ARSAr torfóttu. Ar beca beci Mog bagi ókkol e dunor maze fissá dail goi dé asé. Te ya, inore Mog bagi ókkolore milaiyóre ki hoór? Hóde ARSA ye hóde militeri loiyóre miliyóre hóde mani ki gorér, maramari gorér, en gorér, un gorér, en horuwa. Háir ziyán ók, yar bade ar dhíkattu hotá óilde, añárattú hámica hotá yián buzá foribó de, Rohingya koumor ducmon, ARSA hóde íbar ducmon óilde foila cúruttu militeri, Mog bagi no. Buijjó né? ARSA hóde íba foila cúruttu 9 October or maze hámla háre goijjíl, militeri goijjíl, zaga ba zaga maze goijjíl. Buijjó né? Te yar bade ze thaim maze Mog bagiye militeri hámla gorér, Mog bagiye Rohingyare hámla gorér, e thaim maze militeri kaunsilor torfóttu lorai Mog bagi loiyóre militeri loi soille, e thaim maze ARSA hóde íbaye maze maze sai tákkil. Te Mog bagi ókkole ze thaim maze Rohingya koumore hámla goijjé, Rohingyar beca beci fuain, ARSAr fuaindóre eçé kemor maze maijjíl dé asé Mog bagiye, buijjó né? Onorá yar age dekkílam mora ítarare, añárar báiyain ókkolore cóhid gorí félail dé Mog bagiye. Buijjó né? Yiántu dóra dóri óre abar ARSAr torfóttu Mog bagi loiyóre cúru goijjíl. Ze thaim maze aró Mog bagi ókkole zahere bahere Rohingya koumore maijjé, fura diyé, bade dóri loi giyé goi. Mani zedún zulum ókkol goijjé dé asé eriya. Yiántu dóra ARSAr torfóttu militeri loi goijjé, Mog bagi loi goijjé, Mog militeri dai goi Arkanottu, buijjó né? Te ARSAttu hono Mog bagi loiyóre gorá no forer bo. Buijjó né? Áte suge se duizon ducmon loiyóre gorónottu aré asól ducmon zar loi gorá foré, tar loi gorá foré dua, buijjó né? Bol ikká gorá foré de. Hárikka ehón no zair. Te yiántu military council or torfóttu ziín niki hámla goijjíl de asé, Mongdu Busidongor mazé, ziín niki foila cúrut Mongdur mazé, Kein Cong hoiyóre ziyán niki Mog bagir bodda gáñthi yar age military accíl de eri, buijjó né? July 2 tarikor din dinor 3 baijjé de etunor mazé ziín niki white whale loiyóre, endilla jet plane loiyóre hámla ókkol goijjíl de asé, dinor 3 bazottú dóra dóriyoré, endilla 3 bazi 13 minit foijjonto, ziínor mazé diyán hañsé hañsé jet plane loiyóre ítara hámla goijjíl de ére, háñttu hañsé hañsé 500 pound ola bum ókkol maijjíl de asé. Onoráre aññí cúruttu fothó ókkol dahái de ére hondilla tobáiye hotot báñgi nuksan ói giyé de deikkó, buijjó né? Yar baade abbar 3 baze 17 minitottú dóra dóriyoré 3 baze 32 minit foijjonto ziín niki white whale hoiyóre plane asé de asé, íin loi aiyóre endilla bodda bodda 500 hámla goijjé de asé. Yar baade endilla aró bum ókkol 27 hañsé hañsé félai de asé lagatar mazé, zaga ba zagar mazé, buijjó né? Toi endilla beca beci total, hoito sadden hoddé hoilé, 33 hañsé hañsé bum maijjé de asé Mongdur townor mazé uá, buijjó né? Ín Mog bagittú adde entu decóttu mani report zanai de motabi. Ziínor mazé niki endilla beca beci hodún Mog bagi maijjé hono hobo, buijjó né? Ar gáli óiye ín tará zane de. Toi íinor mazé ítara mani ki no hoó, sirif tura goríyoré endilla, mani, sairjon hañsé hañsé endilla ziyólor hodi eriya military member ókkol mori giyé goi en hoiyé de. Yar baade endilla arzon boro mani bodda officer ó mani captain level or endilla mani ere mori giyé goi en hoiyé, buijjó né? Toi ya e fura zedún kemp accíl, íinor mazé sirif ítara sairjon hodi adde military ziyólor bútore sairjon ín niki accíl de, onorá nizere nize ya báfo. Hodún Mog bagi moijjé, hodún jahannamot giyé, ín ebbe bodda headquarter zaga ínor mazé kessú Rohingya ókkolor torfóttu fúna giyé de motabe beca beci ódor bahara Mog bagi moijjé adde ar gáli óiye en hoór, buijjó né? Toi ya ehón Mog bagi ókkolor torfóttu sisrani fári giyé goi de dahá zar uá, buijjó né? Yar baade ar dhíkatu ítara oinno oinno noya noya propaganda ókkol gorédde dahá zar. Te háir zenobok, ziín niki ehónor thaimor mazé ARSAr hámla ARSA gorér, ehón hotá óilde Mog bagi ókkol fiça hái baade, buijjó né, beca beci gáli ódde asé. Te endilla Arkanottú entu sida Mongdur entu sida uzu gorí ítara uçé Bangladecor ókkole dabai tabai goittó zai no farer. Buijjó né, ar Arkanor mazé uçé honó bála zaga nái ítara elac goríbolla. Edin onorá fúnnila Mog bagir boro Thoima Nainga zibá asé de asé, íte yó endilla bumor hámlar mazé duk fonor zoriya Bangladec decór mazé ere elac goittó giyé en hoiyé. Te ziyán niki official honó honíkkattú luwat faa no za, beca beci unofficial maincór torfóttu hoil de asé. Te Bangladecor hókumotoré ítararé giraftar goríbolla Thoima Naingare, buijjó né, íte ere elac goittó giyé de thaimot. Te háir, ehón Mongdur townor mazé ódde ziín niki ere beca beci fiça hái de asé Mog bagi namor Mog terrorist ókkol jahannamot giyé de din giyói, gáli óiye de zetará asé, ítararé zodi Bangladecor ekule fara foredde hoilé hámaka Tombur entu ziín niki áñçiyóre ekultú ekule fargare far de asé, endilla zagattú loi za forer, buijjó né? Te ehón ítarar hotá óilde ARSA zibá asé de asé, ARSAr adda aksoriyot zaga ínor mazé, buijjó né, zaga ínor mazé Mog bagi ókkol luma no za, zai no fare dhoure. Kiyólla giyé moijjé ere ar honó zinda aibar nái, honíkka loribaró nái, buijjó né? Te ehón hotá óilde, mani milaiyóre fakkára ikká ikká ARSAr óile propaganda gorédde eriba, buijjó né? Hoóde ARSA military loi mille en un, buijjó né? ARSAttú military loi mile no foribó. Toi already ARSAr torfóttu ínore ítara inkar goijjé. Ziín niki yiántu guzori giyé de Junor 29 tarík, 30 tarík, Julair tarík, 2 tarík, 3 tarík, ziín niki hámla ókkol goijjé de asé military councilor torfóttu, íin loiyóre ARSA loiyóre honó baza nái. ARSAr mazé ARSA asé, ARSAttú ziyót maron asé, iyór mazé ARSA maijjé, buijjó né, hotá endilla. Yar baade endilla ziín niki Mog bagi ókkolor media ókkolor mazé kessú endilla noya endilla foila edde dahá zar uá. Mani ítara kessú ARSAr member ókkolore maijjé, ARSAr hátiyar dhoilla borilla kobza goijjé, aza faza, endilla yó hudún foila de dahá zar, lekin asolor mazé endilla no. Buijjó né, ziín goron, ziín kobza goron asé, ín ARSA ye goijjé de uá. Buijjó né, agor zodi ARSAr sis zodi ítara zodi kobza goittó, yáde ARSAr honó uggwá member ore ítara maittó, keén keén gorí to social media mazé tuli tuli onora nize baze buzó. Yar age hodún ARSAr furana háli gáñthir mazé zaiyóre Mog bagi ókkole fothó mari mari ítarar furan bazu tazu hoçé hoçé fail de ínore social media mazé keén keén goijjíl, buijjó niya? Te hotá óilde, kaháni óilde lila, barir mazé hoito sadden hoddé hoilé Mog bagi ókkole ziyán ekkán soppon dekíl, Rakhine Pirini banaibólla, tarar hókumot banaibólla, yiántu hoyek din military council or torfóttu nizam accíl, Arkanor o saidor mazé maijjíl, Mongdu Busidongor mazé ekká thánda accíl. Mani ítara ailé yó jet plane loiyóre uriyóre fakká dukká zaitogói. Eto lagatar doro gorí ziín niki maijjé de asé, Mog bagi ókkolor torfóttu hoilla gíla musuri aigiyé goi, buijjó niya? Toi yar baade ar Mongduttu beca beci Mog, buijjó né, Bangladecor ókkole dhai dhai golor goi diyó dahá zar, dhar goi diyó dahá zar, buijjó né? Toi iín kom óilo de endilla, buijjó né? Arkanor mazé, especially Mongdu Busidongor mazé ere Bangladecor Bangali Mog ókkol, Samma ókkol, Murung ókkol beci, buijjó né? Natala ókkol óite, iín oinno zagattú, Bangladecottu, Nepalottu, Sri Lankattu, ikká ikkáttu aníyore, e Ruáingar zagare bola zuri hári loi loi ítara ere dil dibo, buijjó niya? Toi zehón mara cúru goré, agottú sótta di ítara dák óiyo de, buijjó né? Yar baade ek din zodi Arkan azad ódde hoddé hoilé no táibo de, bekkún táibo, buijjó né? Hári cúkuriya bái, enol eddur. Arekká goríyore ocántir hotá óilde hiyán hoilé, ítara ziín niki hawai hamla ókkol goijjé hoddé asé, iínor mazé Mongduttú de honó eddur hóbor neli no aiyé, awam pablik moijjé de yían, Mongdur mazé aksoriyot Mog bagir Teram gáñthir mazé maijjé de asé. Te lekin añárar Busidongor mazé hawai hamla goijjé de ére, Mog bagir gáñthi baade kessú awam pablik ókkolor gór duar ókkolor nuksan óiye de dahá giyé, yar baade ar kessú endilla gura gara fuain suain ókkolor duk fa giyé de dahá giyé wa. Buijjó né? Lekin Mog bagi yó beca beci moijjé de gali yó hoddé endilla zana giyé. Te Mog bagi ókkole de honó kiyamotor din binna hoddé hodún Mog bagi moijjé de yían no hoibó wa. Buijjó né? Ar ziín niki Ruáingga, hodún Ruáingga Mog bagi boinno diya, nizor koumor hún fibolla buliyóre, Mog bagir uniform finiyóre. Ere Ruáingga koumor bútore uniform fine mazé dui kisim asé. Ek kisimore bola zuri golaiyé, ar kisime bola zuri Mog bagir power háibolla goilló de asé. Zetará niki bola zuri golaiyé de asé, ítara de sóore de duñre hámaká Mog bagittú dár goi. Buijjó né, ziín niki Mog bagir power háibolla goilló de asé, zulum goríbolla nizor koumore. E hawai hamla, yá to nizor koumor hamla, zikká to moriba moro. Kuri moro fán moriba, morile jahannamor mazé tuáñrare no furan no dibo. Buijjó né, jahannamor dargó banaibó de tuáñrare, yían monot rakíba. Háire Allah tuáñrare hedayet dók, aijjó sóiyi rasta asé. Buijjó niya, nizor koumore faida foóñsai no faille, ducmon loi miliyóre nizor koumore nuksan óile no foóñsaiyo. Assalamu alaikum.